Video yetu ya lero tionesana mmene tingasinthire profile picture ya pa TikTok. Ndiye musataya nthawi tiyambe. Choyamba timapanga click apa alimba kuti edit profile, tipanga click pamenepa. Tikafika pamenepa timapanga click pamene pali profile picture apo, tipanga click. Kenako apapa ngati mukufuna kuti mungozijambula pompo mumapanga apo pa take photo po ndikuti muzijambula chithunzi kupanga upload. Komano tikafuna kuti chithunzi icho tikachitenge ku gallery, ndiye tipanga apalemba kuti select from gallery, ndiye tipanga click pamenepa. Ndiye apapa mumasankha kuti mwina chili folder itiyo kuti mwina chingopezeka mosavuta. Ndiye mwachisanzo kuti chili ku alarms, tipanga click pa alarms. Ndiye chithunzi mwina chimene ndikufuna kupangapo upload icho ndi ichi choyamba chinde ndichipanga select ndikupanga confirm. Tikapanga confirm ndiye kuti mumachisuntha kuti chikamaoneka patali pachi chizioneka motani. Ndiye kuti chizioneka nkhope tikuyenera tichisunthe chizioneka chonchi. Tikatero tikamaliza timapanga save. Ngati mufuna kuti chikhalenso ngati story ya siku limeneyo ndiye kuti mumachongera apa. Kwa ngati simukufuna ndiye kuti tichosa tingopanga save. Apo mmene mukuonera mwe yalemba kuti uploading. Zikatero ndiye kuti zimakhala kuti zatheka. Tikapanga back mmene mukuoneramu profile picture tasintha. Ndiye zimene zimene ndinakonza. Ngati tili ndi funso lina tikufunsa apo ayi tiye tionanenso ku video ina.